Assalamualaikum. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Ini selimut murah-murah bang. Boyo cakap ikut ingin syahai oleh. Wah, bicara pioli yang oh. Tak so cakap meo metien. Ni so ikut lipai ikut lipai uhau le meo metien. Kau lipai uhau, ikut lipai. Tuh ya, kau ikan lah. Ni saya wajib pun ini bicara mai tua itien lah. Mai tua itien meo nak ke mah? Tu ya pisangnya. Ah, pial yang eh, tu eh. Bagus bagus banget. Siapa yang mau hadiah ini? Nggak aku beliin loh. Bagus-bagus ya, jadi motifnya terus bahannya tuh tebel banget kan. Jadi bagus-bagus. Pokoknya murah meriah. Beda lagi, ini rada tebel. Hento tohua. Oh, cek ini kan siapa pengnya oleh? Ya, itu si lebih hot de beji. Popo meo siapa pengnya, tuh, meo kartun, ha? Oh. Tuh, ini yang lebih tebel lagi. Sekarang udah mulai musim dingin. Udah mulai musim dingin, guys. Bagus-bagus banget. Jadi pengen borong. Jadi pengen borong tuh. 这些是胸颈带，哦，肩包跟枕头上，这是五百，哦，还有四百九，啊，后边这被套，这被套，嗯，这被套，这沙发，啊，这膝盖，啊，这，这两样嘛，被套，被套五大件，这是贵。 Sampai bingung aku tuh, banyak banget motifnya, guys. Insya Allah ini nanti aku bakalan buat itu ya, hadiah giveaway. Kang ceke ike wahai oleh Ali ceke hoho ceke ho mah hongle ke iya oh ceke ya iyang ceke ke iya ceke pia liang tuh. Wah, tay tay tay. Cantik, ini, ini sangat cantik. Ini. Saya cuti, kalau tidak ukur, kayak dua tempat. Iya, iya, iya. Saya tidak cuti, karena di sana kan metien, di sana tuh. Saya cuti di hari U. Baik. Saya cuti di hari U, pagi. Sekarang saya kan tongten bicara, saya si Wan Mai, dua teman. Oke ya. Ini bukan si teman ya? Ini, ini. Ini princess, nak princess. Motifnya bunga-bunga.
多都是花花的，花花的，这批都是花花的。然后这个猫咪的，这个猫咪的，就一个人一个。喵咪。这样子。哦。对，漂亮哈。啊，这个。好，我这个也可以啊。这个一下。还有一个是这个哈、哦，灰色、咖啡色那个吗？全部都有漂亮的，全部都是漂亮的吧？对呀、啊，如果红色多少？不一样吗？那个红色，红色是小的，比较厚的，不一样。哦，这个390，这个390，对，比较好的，对，比较好嘞。但是 bagus bagus 这个呀。嗯。这个也一样哈，这个跟这个一样，哎，这个有黄色。啊，没有，那个是狗狗。这个、哦，黄色，你说有狗狗哈。